you dey come for revenge. Okay, you go fit explain to me wetin this dream mean now. Me, I wan make I, you only wan do it. Wetin e mean? Tell me. Daddy, I no know wetin e mean o. Na im make me talk am come out o. Na you be my papa, you fit tell me wetin e mean o. Daddy, me as for me, na me, when I dey come, make she come take revenge o. E cat am o, this pikin no fit born them o. I don't know where you see all those children for me o. My papa want me o. Ni, as a cousin though, as a cousin, we dey forbid am. I no dey hear my papa word. See na. Na wetin you give me, I give you. Na only God know where dem for do. Ewemade dey come. Wetin go concern una concern Ewemade? Wetin go? She just say you see am for dream na. Ewemade dey come, Daddy. Me, I no know. Ewemade dey come, you no know. You no fit explain wetin you see for dream. Na dream you see am. Ejosof, you no mean me na. Okay. Come for my front, come for my side. Ẹ já sí. Wá lọ, lọ, kọ̀rọ̀ òun rí. Ẹ mọ̀ bí ẹnu wá o. Say he wan come revenge. Ẹ, make revenge. Say he wan come revenge. Daddy, Ewemade say he wan come revenge o. Hey. Hey. Thank you. That was a good one. I love. Say what? It's very nice. I don't know where we got it. My dear wife, see, I was going to say the same thing. Well, she took after you. Even the way she cooks. Eh? I mean, I don't. Mama, I can see you are enjoying yourself with Uncle o. Oh, well, you love him, man. Yeah. Nah. Hey, man, play love him, man. Well, yes, so I am enjoying with my darling husband. Can you please come and join us? Ma, thank you. Thank you. Lest I forget. I saw Steve yesterday. Oh, really? Hope he's fine. Yes, he is. Only, only, oh. But Uncle, he told me something o. Something? About what? He said Stella and Obas wanted to fight. Fight? What is causing their fight? Because Stella told them that she saw Sister Ewemade in her dream. And she told her that she's coming back. Are you serious? Mama, very serious. Let's place our fingers crossed. We more than this. My husband, enjoy yourself. I'm inside. Okay. It's a dream. I have to be very careful about my brother. This is serious. My daughter died and came back to life again. God help me. My wife, as we just talk am so, na so we go do am. Because parable dey go like this say, if one yam comot for pot, you know say make the rest no done. Na so. Because this boy, if we no do this pikin like this, he go open our yansh one day o. He go take us waka. Anything wey happen for this house, na this boy na go dey tell them. See tire me. Before this boy kill me, me go kill am. Make e no come be minister of information. Because I no kill my papa. Na so we go do am. No, come on. Come on, come on. Steve! Carry your bread and mineral. This one na your bread and your mineral. Make you chop am. Which kind you no dey hungry? Come on, take something. I dey hungry now. What you get you are? What did they worry you? You dey crazy. Take one, make I force am for you. No, I no dey want to. Abeg, give me if you no want. No, this is, I don't understand. Come here, do so. They go dey beg pikin make chop. If she no want chop, make her chop am. Ew! Mi ò ní yà sún là bàbá. You don't understand. You know why you get house now? Yeah? Ah ah. Mommy, daddy, wetin dey happen? Why una dey shout now? Steve, wetin happen? They say make I eat bread and mineral. I say I no wan eat. Why you no wan eat? Why you no wan eat? Daddy, wetin na? You be bad head. You no wan eat, you no wan eat, you no wan eat. No be you say you dey hungry. Daddy, wetin dey happen now? Ah, which Eh? He say he wan eat bread. Me buy mineral. The small money wey he get, that take buy for him. He dey give am, he say no go eat again. Eh, no be force to chop now. Which kind? Why wetin make I talk as he wan eat? Who that one? No be me born am. No be me born you. Na you say you wan eat bread and mineral. I no get appetite again now. Ah, mommy say no go eat na, make you eat am na. Eh, no need to force am chop now. He say he no wan chop. Ah. Wetin happen? Wetin dey your belle? Hey! Ah, no be nothing, nothing. Wetin dey your belle? Nothing dey, nothing. Just wan make you know say na my wife. I never touch am since I cut am. Steve, oya, make we go inside. My wife, sorry. Make we dey go. No. When time reach, I go know wetin dey inside that your belle wey no wan let you talk now. Ah! Hey! But this thing, e too quick you. You don't know wetin dey inside this thing. No, you know. I mean, you get quite time for here. I don't understand you. Eh? They shall find solution. Which kind of solution I wan find? You die now, so make you don't leave your. Which kind thing be this one? Ehen. I talk am say I go hear am. Wetin I say that thing wey una say me no go know, I go know am. Wetin you do? Mommy, chop bread, chop bread. Which bread you want chop? Which bread you want chop? Mommy, chop bread now. Which bread you want chop? Okay, drink mineral put. Oja, drink mineral. Daddy, chop bread. Chop bread, chop bread. Chop bread. Na chop bread. Chop bread. Chop bread. Go outside. You no know say I get stomach also, my stomach dey eat am, make the belle pay the two of una together o. Because if dem no get load, dem no dey take head carry am. Drink. Wetin dey worry you now? Why you no Amaka? Wetin dey happen again? Person no fit sleep. Chop am, chop am, chop am, chop am. I wan sleep, una let me sleep. Mommy don chop bread, e don belle full, belle dey pain am. Steve. Nothing dey happen to am, nothing, nothing. Mama, wetin dey happen? Nothing dey happen. Good day, sir. Oh, good day. How are you? Very well, sir. Welcome. Are you not Faith? Yes, I am, sir. Oh, you are Faith. How is everything? Very fine, sir. I hope all is well. Yes, sir. Yeah. Sir, I want you to stop being worked up concerning George. Okay. Because I'm so much in love with him, and I promise never to let any harm come close to him. Please, sir, rest your mind. Well, we don't have power of our own. All power belongs to God. And also, the Bible told us in the book of Isaiah 55 verse 6, he said, "For my thoughts are not your thoughts, neither my ways or your ways," said the Lord. So, let the will of God be done. Okay? All right, sir. So, Sir, I also wanted to inform you that I and George, we are expecting a baby. You're expecting a baby? Yes, sir. Well, with God, All things are possible. No problem. He's my junior brother, of course, you know. I'm praying over it. I'm still praying over it. Let's see what God can do. All right, sir. Thank you. Please, sir, rest your mind. All is well. God have the final say. God have the final say. No problem. Take care of yourself. You too, sir. Greet my brother. All right, sir. All right. Have it. Yewemade, my darling mother. I might be gone, but I'm still around. You might not be able to see me anymore, but I'm always around. Please, my darling mother, be strong. Be strong for my father and for Rose. For you will see me soon. I love you, my mother. I love you. Hey! Oh God, what is here now? What is all this? Ewemade, Ewemade, you know I will always love you, my daughter. You know I will always love you. Where are you? Ewemade, where are you? Mama, welcome, ma, welcome. Ma, everything now. Everything's fine. Ah, the way you dey smile, even the way you dey speak the English sef. Eh, sister, you say you get wetin you wan tell us. E get story wey our mama tell us long time ago. Na im wan see happen for this family now. All kind of thing we gbe na. Na wetin be that one? My love, it's about somebody that died long time ago. The person later came back to life. Wait o, Mama, you mean say our daughter Ewemade say she wan come back to us again? Yes, he wan come back. I believe you, auntie. Huh? Rose. Sir? Why did you say you believe her? The thing is that, uncle, you see all those money, those money that have been given to you. And I was telling you that it was Auntie Ruth, Sister Ewemade's friend, that was giving it to us. Then who? It's not how. Then who? Mama. Talk now. Ah. It's It's who now? It's Sister Ewemade. Ewemade. Ah. Eh? Rose, are you now telling me that all this money you be bringing home, that my daughter Ewemade has been the one giving you the money? Yes, Mama. Is that true? It's unbelievable. Rose. So, take her, please. That's her. Oh! Mercy. Mercy. Biko, cancel it. Where you wan lead me? Good. Mercy. Abeg, I dey come. Yeah, me abeg. Leave me. What is it? Make una leave me now. Say that. Where you going? Ah, leave me. Look at your children. You leave me now. Where you leave them? Granny, Granny, Granny. What do you have to do? How? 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 Hey! Ije wo kan wo wu na, ije wo kan wo wu na. Again? How? Problem everywhere. No mama, no grandmother. Problem o. How? Problem o. Everywhere. How long una dey this community? I don't know. It's okay. It's okay. It's okay. Is it really true? It's okay. I don't know. Liba kalaba sandalaba yakaba. Ribo sandalaba. I wish your prayer would wake up my mother. It's okay. That is why I am here. I heard this story of death. I went into serious prayers. I opened the heavens and God spoke to me about you. Are you not Mr. Gabriel? Yes. I saw you in my revelation. You are the cause of all these things. The evil you have been doing, God will be. Wetin I do? Wetin my friend do? Wetin I do? Come in the name of the Lord Jesus. Open your mouth and confess. Tota say. Sit down properly now. My shirt. Who wetin? I wan put my shirt. Don't pull any shirt, Mr. Gabriel. Abeg, abeg. Kalabo shalababa. You are wicked and you are an evil man also. Wait, Gabriel, talk. Make una leave me. That one. I thought you are an evil. You see what this one can do? I go talk, I go talk. Abeg. Make una help me beg. Una beg for me. Na him be the one. Jesus. Kalabo sandalaba. Wait, no wonder wey dem dey force Steve make e chop bread. Steve say e no wan chop, say e don lost the appetite. Dem say e must chop am. Now say mommy chop the bread. My mommy chop the bread. Now dem say, "Hey, belle, belle." I say make you chop. You no chop. I no chop o. I no tell you say this evil go open one day. Abeg, una go help me beg. Beg wetin? Brother, abeg. Thank God say na your wife die. If I know say na wetin I wan take kiss Steve, I for dey sit down. Beg here, so wicked. Give me anything. Abeg, I do something. Wetin you talk? I do something, abeg. Eh? Wetin you do? Wetin you do? That land wey I buy with you that time. Na I kill your pikin for. Hey! Gabriel! Hey! Gabriel, my friend. I knew it. Is this you? Leave me, hey! My body dey hot. My body dey hot. My body dey hot. Gabriel. Abeg. Gabriel. Abeg. Abeg. Gabriel, you cause me pain. Abeg, Baba. Wọ́n wá ṣe bọ́lá yìí. Hey, you dey help find that, now you go go. Say you go go. Gabriel, my friend. My money. Is this you? All my body dey hot. All my body dey hot. Ah, all my body dey hot. Doing is evil. God will not. All my body dey hot. Your nose has opened. There is no peace for the wicked. Abeg, brother, forgive me. With this, heaven in the name of Jesus will judge you. You can't escape this. Because what you have used your hand to cause, you are going to pay it back. In the name of Jesus. Eh? Tell am make he pray for me. Who wan pray for you? My brother, abeg, pray. Who wan pray for you? Pray for me. Gabriel! Abeg, this one no be my papa. Gabriel! Abeg, pray for me. Pray for me for this. So that you are wicked. Gabriel, I should pray for you. If I die, make my soul go rest in peace. You rest in pieces. Don't worry, Gabriel. I will pray for you. I will pray for you. Abeg, pray for me. You know what? Edo ya le runu. Gabriel, wa le ni wi wa. Gabriel, obolo si yo egbe. Obolo no kian. We wa gbo lu we ye. Obolo no wa ye Gabriel. Fún ẹ. Di. Gabriel, ọmọ pa ni rẹ. My only child. Ah. You are wicked. Gabriel, I bought eight plots of land. Eight plots. I gave you two. The plot I bought with my money. Ẹ go ya do. Ẹ go ya. Okay. So you are even here? Yes, it's because of this wicked man. Is this not Philip? It's me, Obumi. This is terrible. Terrible. So surprising. Wow. Father-in-law, yes. In-law? So who? This is Ewemade's husband. Eh? This is his elder brother, pastor. Eh? Me? Yes. Yes, sir. Yes, sir. Where is she? Where is my daughter? Yes, sir. My late daughter. You are an in-law to me. How come? Eh? How come? He said, oh, my daughter is alive. She's dead. Pastor, you will not understand. Okay. You saw, you see the revelation I will tell you. Wait, I don tell you say you marry a ghost. My mama tell me say when person die, Gideon. That Ewemade was still alive. She's not back. My daughter is still alive. Ewemade is still alive. My daughter is still alive. I tell you say my son will come back. I don tell you. Hey. I knew it. I dey tell you. There was no way. Hey. Look at her. Okay. She's here. I don tell you. I don tell you. She's here. I was given second chance because of this wicked man. Okay. Ungrateful man. Look at his eyes. Him and his wife. Yes. Your wife. God greater. Yes, so. Gideon. Gideon. Ewemade, my daughter. No, a ghost, no, a ghost. You never die. No, a ghost. I know say you don die. Me know. I dey tell them every day. God, I thank you. Just sit down. Sit down. Anything no do am, me know say you no die. No touch me. Evil man. Evil man. I tell you, you were invisible. Hey, my in-law, you are welcome. Hey. Gideon. Wetin happen? No be him be this. Believable.